Rómulo Gallegos. Voy a leer parte del primer capítulo de mi novela Cantaclaro, descriptivo del paisaje y del carácter del protagonista. Se titula La copla errante. La sabana arranca del pie de la cordillera andina. Se extiende anchurosa. En silencio acompaña el curso pausado de los grandes ríos solitarios que se deslizan hacia el Orinoco. Salta al otro lado de este y en tristes planicies sembradas de rocas errátiles languidece y se entrega a la selva. Pero quien dice la sabana, dice el caballo y la copla errante. Todos los caminos la oyeron pasar, y mire que hay caminos en el llano. Allá va por delante de la punta de ganado, a través de la muda soledad de los bancos, y a veces se quita las palabras y se queda en cueros de tonada, silbido lánguido y tendido. Allá viene, compañera del caminante solitario, con varios soles a cuesta. Allí entona galerones y corridos al son del arpa y las maracas. Aquí llega, rasgueando el cuatro, a la porfía de los cantadores alardosos. Desde el llano adentro vengo tramoleando este cantar. Cantaclaro me han llamado, ¿quién se atreve a replicar? Desde las galeras del Guárico hasta el fondo del Apure, desde el pie de los Andes hasta el Orinoco y más allá, por todos esos llanos de bancos y palmares, mesas y morichales, cuando se oye cantar una copla que exprese bien los sentimientos llaneros, inmediatamente se afirma, esa es de Cantaclaro. Pero son tantas las coplas que se entonan por allí, todas con el alma llanera extendida entre los cuatro versos, como el cuero estacado por las cuatro puntas. Si en oyendo estas trovas alguien preguntase, ¿dónde nació Cantaclaro?, sin vacilar le responderían, aquí en el llano. Pero el llano es ancho, inmenso, y de los cantaclaros ya se ha perdido la cuenta. Esta vez se llamaba Florentino y él se añadía quitapesares. Espíritu errabundo, naturaleza fantasiadora, desmedido amor a la libertad, la suerte siempre en la mano dispuesto a jugársela, lo de andar siempre a caballo y lo de querer decirlo todo con los cuatro versos de una copla, eso era Florentino, el tarambana de los coronados de la Concepción de Arauca, que siempre fueron hombres de asiento fijo y cabeza bien puesta en lo positivo del negocio de criar y vender ganados. Eso y lo de andar siempre con una muchacha enredada en sus coplas, que solo para tales cargas de amores y no para descanso de su retinto parecía llevar remonta. Pero así como las tomaba, así las iba dejando cuando el amor que le pusieran amenazara a maniatar su albedrío, porque hoy te quiero y hoy te olvido para recordarte mañana, que si me quedo contigo yo pierdo y tú nada ganas. Allá va esguazando los esteros del Guárico, con el agua a la coraza de la silla, levantando el bullicioso revuelo de las bandadas de patos y de garzas, adormecido por el chapoteo interminable de la bestia en las bombas de fango. Allá cabalga hacia el Alto Apure a través de la verde inmensidad de los bancos. Salió con la sombra por delante, larga sobre el camino, le pasó por encima y ya la lleva a la espalda, larga sobre el camino. Pero él siempre está en el centro del llano, círculo de espejismos donde se funde la sabana caldeada por el sol antes de convertirse en cielo. Allá atraviesa los palmares profundos, los verdes morichales, cuyas claras aguas duplican el alba de oro y el crepúsculo de púrpura. Allá cruza las mesas de las desolaciones, páramos de hierbas raquíticas que el sol retuesta y consume. Un grito melancólico de encaminador de ganados imaginarios se le convierte en copla, y la copla vuelve al grito, y éste se tiende y se extingue en el ancho silencio, y así va distrayendo su soledad bajo la obsesión del panorama, siempre igual y siempre interesante. Se acercaba a un caserío y ya no tenían sosiego las muchachas. Una manotada de agua a la cara, otra al tiesto para prenderse la flor en el moño, otra al clavo para descolgar el traje más presentable. Él se metía de casa en casa con la copla de todos, maliciosa en los labios. Amalaya si me viera contigo en el aposento, que se perdiera la llave y el herrero hubiera muerto. Y a las enojadas, si le salían con amenazas de rompimientos de amores, las desbravaba cantándoles. Ahí te mando tus sortijas, tus cartas y tus pañuelos. Espérame en los chaparros para devolverte tus besos. Voy a leer ahora un fragmento de un capítulo de mi novela Pobre Negro, descriptivo
del paisaje del Valle de Caracas, mi ciudad natal. Esta novela tiene por época la guerra de la Federación en Venezuela, a mediados del siglo pasado. Se titula Las vacaciones del humanista. Por Pascuas de Navidad, al reclamo de la tradición familiar, regresaba al hogar paterno y le agradaba hacerlo por tierra, a caballo, saliendo de Caracas a la caída de la tarde. El paisaje eran formas serenas y nombres ilustres, colores brillantes y memorias imperecederas. El Ávila, Bellomonte, los cafetales del fruto en sazón, las huellas de Humboldt en el orgullo de la cumbre empinada y en la gracia de la colina tierna, la obra del padre Moedano sazonando su esencia cordial a la sombra nemorosa de los bucares. Los cañaverales acendrando sus mieles ya doradas en el rayo tendido del sol. El carro de bueyes por los callejones bordeados de sauces pensativos y el viajero emocionado escuchando. Apenas de un carro vacilante se oye a distancia el desigual rumor. Los chaguaramos altaneros, arpa del atardecer, el penacho de las palmas quietas, con trinos de chirulíes y rajeos de azulejos. Los gigantescos mijaos, bosques de ramas para los nidos de todos los pájaros del valle. Los torreones de los trapiches dando su humo laborioso al aire descuidado. ¿Acaso cantares de esclavos en el corte del tablón, con dejos de memorias que buscan recuerdos perdidos? De rato en rato, olor de melado que endulza el viento suave. De trecho en trecho, rumor de acequias. La algarabía de la atardecida vuelta de las guacharacas al silencio de los boscosos cangilones, por donde a saltos venía bajando el cebucán. El franciscano reposo del monte, tendida la estameña del crepúsculo, beata la paz de las cumbres de la silla de Caracas. La melancólica evocación del indio, despojado señor de aquellas tierras que conservan las palabras guaruras caídas en la derrota. Chacao, Petare, el rumoroso encuentro del Caurimare con el Guaire que alimentó el Macarao. La sorpresa siempre emocionante de la cortada traspuesta. Cumbres, lomas, laderas, quiebras y hondonadas, lejanías azules y esa serenidad religiosa en que se sumergen las montañas para el encendimiento de las estrellas. Honda hasta el rumor del agua que corre allá abajo, tierna en el piar fugitivo de los pájaros que vienen recogiendo el vuelo, dulce como una tristeza que diera felicidad. De la misma novela, Pobre Negro, parte de un capítulo titulado Venezuela, que es un símbolo de mi país y de los estragos causados en él por la Guerra Federal. A una legua escasa de la desembocadura del Unare, por donde el río en pleno caudal cortaba un camino, había un paso de balsa. Sobre la margen izquierda, por allí barrancosa, estaba la casa del balsero, y ya anochecía con grandes nubarrones que anunciaban tormenta, cuando llegaron a ella unos 10 hombres de tropa de los restos dispersos de un batallón del gobierno recién derrotado por los federales. Iban rotos, desmoralizados, 2 de ellos con ensangrentadas vendas de sucios trapos ceñidos a la cabeza, y los conducía un sargento que a grandes voces, entre obscenidades, preguntó: ¿dónde está ese balsero que no ocupa su puesto? Que salga inmediatamente a pasarnos para el otro lado si no quiere que le peguemos candela al rancho. Se asomó a la puerta de una mujer a cuya falda se agarraban 2 muchachitas greñudas y vestidas de harapos, y con voz temblorosa respondió: ay, señor, el balsero era mi marido y se lo llevaron los malditos federales tras antier no más. Yo estoy aquí sola con estas criaturitas. Pues venga usted con nosotros si es que no quiere que le dejemos la balsa en la otra orilla. Ay, señor, gimió la mujer, yo no puedo gobernar esa balsa, y de allá para acá menos, porque el río está muy correntoso y me trambucaría. Llévensela ustedes y déjenla amarrar en la otra orilla. No estamos nosotros para amarrar balsa ajena. Se la dejaremos a merced de la corriente, y así no podrá utilizarla el enemigo si cae por aquí siguiéndonos al rato. Pero entre tanto, uno de los soldados se había metido en el rancho y desde allí le gritaba al sargento: aquí están los balseros escondidos, 2 por mengua de 1. Y a los aludidos: salgan para afuera, sinvergüenza, federales deben ser estos gallinas. Y a golpes de culata que les daba el soldado, salieron de su escondite 2 muchachos ya hombrecitos que en realidad eran los balseros. ¿Con qué esas tenemos?, exclamó el sargento, mientras la mujer gemía: ay, señor, perdóneme, le conté que una mentira porque estos 2 muchachos son mis hijos y tenía miedo de que me los fueran a reclutar. Ellos no tienen la culpa,
Fui yo quien los hice esconderse. No me los vaya a cenar por vía suyita. Ya veremos en la otra orilla, repuso el sargento. Ahora que busquen las palancas para que nos pasen para el otro lado, lo más pronto posible. Sí, señor, cómo no. Anden, mis hijos, pasen a los señores. Usted no me les va a hacer nada malo, ¿verdad, señor sargento? Querido señor capitán, déjenme ir con ustedes para ayudar a los muchachos, porque ya le digo, el río está muy correntoso para remontarlo de allá para acá. ¿Cómo no, señora?, repuso el sargento. No faltaba más. Embárquese también si esa es su voluntad. Y tráigase consigo a la muchachita si no quiere dejar cabos por detrás. Así no me ayudarán entre todos, unos con otros, en el viaje de regreso que será de remontar, según sus propias palabras. Ay, señor, exclamó la tribulada madre, qué bueno es usted. Dios me lo ayude y me lo libre de mal y peligro. Vamos, mis hijitos, vamos todos juntos a pasar los señores. No tengan miedo, son gente buena, como toda la del gobierno. Atravesaron el río ya anochecido, la madre ayudando a los hijos en cuyas temblorosas manos vacilaban las palancas, mientras el sargento se cruzaba miradas siniestras con sus torvos soldados, estos guiñándoles el ojo a las muchachitas. Y ya atracaban en la orilla opuesta cuando a un gesto de aquel preguntó uno de los subalternos. ¿Todos, mi sargento? ¿Las pollitas también? ¿No nos servirán para otra cosa? Todo, para que no haya quien eche el cuento. Pero enseguida, todo no, que se quede la vieja zorra para que siga diciendo embuste. Por Dios, suplicó la madre ya comprendiendo, y a bayonetazos vio que le mataban los hijos. Saltaron a tierra los asesinos y el sargento gritó entre las risotadas de sus soldados. Bueno pues, vieja zorra, que Dios me la ayude a palanquear la baza de aquí para allá. Se alejaron las carcajadas, se perdieron en el silencio de la noche, ya tinieblas espesas. Se incorporó la madre, que se había inclinado sobre los cuerpos yacentes con la sangre de todos sus hijos, fría en las manos sarmentosas. Pero ya había perdido la razón y el uso de la palabra, que para nada le serviría en la soledad en que le había dejado la guerra, y empuñando una de las palancas, retiró de la orilla la balsa trágica donde chapoteaba el negro río con un rumor de lengua que estuviese lamiendo algo. La corriente se la fue llevando poco a poco. Grandes nubarrones cubrían todo el cielo y relámpagos inmensos aleteaban sobre el agua tenebrosa. De pie en la balsa, entre sus hijos muertos, la madre muda y trágica hundía de cuando en cuando la palanca, cual si buscase un rumbo. Voy a leer ahora varios fragmentos de mi novela Doña Bárbara. Uno del capítulo La Doma, descriptivo de la llanura venezolana. La llanura es bella y terrible a la vez. En ella caben holgadamente hermosa vida y muerte atroz. Está acecha por todas partes, pero allí nadie la teme. El llano asusta, pero el miedo del llano no enfría el corazón. Es caliente como el gran viento de su soleada inmensidad, como la fiebre de sus esteros. El llano enloquece y la locura del hombre de la tierra ancha y libre es ser llanero siempre. En la Guerra Buena, esa locura fue la carga irresistible del pajonal incendiado en Mucuritas y el retozo heroico de Queseras del Medio. En el trabajo, la doma y el ojeo, que no son trabajos sino temeridades. En el descanso, la llanura en la malicia del cacho, en la bellaquería del pasaje, en la melancolía sensual de la copla. En el perezoso abandono, la tierra inmensa por delante y no andar. El horizonte todo abierto y no buscar nada. En la amistad, la desconfianza al principio y luego la franqueza absoluta. En el odio, la arremetida impetuosa. En el amor, primero mi caballo. La llanura siempre. Tierra abierta y tendida, buena para el esfuerzo y para la hazaña, toda horizontes como la esperanza, toda caminos como la voluntad. Ahora un trozo del capítulo Los derechos de Mr. Danger. Era una gran masa de músculos bajo una piel roja con un par de ojos azules y unos cabellos color de lino. Había llegado por allí hacía algunos años con un rifle al hombro, cazador de tigres y caimanes. Le agradó la región porque era bárbara como su alma, tierra buena de conquistar, habitada por gentes que él consideraba inferiores por no tener los cabellos claros y los ojos azules. No obstante el rifle, se creyó que venía a fundar algún hato y a traer ideas nuevas. Se pusieron en él muchas esperanzas y se le acogió con simpatía. Pero él se limitó a plantar 4 horcones en un terreno ajeno y sin pedir permiso, a echarle encima un techo de hojas de palmera y una vez construida esta cabaña, colgó su chinchorro y su rifle, se metió en aquel, encendió su pipa, estiró los brazos, distendiendo los potentes músculos y exclamó, "All right, ya soy en mi casa". Otro fragmento del capítulo Los puntos sobre las H's
donde se describe un tipo de jefe civil venezolano que se encontraba en mi país, en todos los pueblos, en años anteriores. Un prototipo de barbarie. Y apareció el jefe civil. Se parecía a casi todos los de su oficio, como un toro a otro del mismo pelo, pues no poseía ni más ni menos de lo que se necesitaba para ser jefe civil de pueblos como aquel. Una ignorancia absoluta, un temperamento despótico y un grado adquirido en correrías militares. De coronel era el que había ganado en las de su juventud, pero aunque sus amigos y servidores tendían a darle a veces el de general, el resto de la población del distrito prefería llamarlo ño Pernalete. Como dijo Mujiquita, no le había agradado que Santos hubiese acudido al juez, y no a él, con la agravante de venir a suministrar datos que desvirtuaran la cómoda presunción de muerte natural a que él se había acogido, cosas que si a nadie solía tolerárselas quien no podía concebir la autoridad sino a la manera despótica como la entiende el bárbaro, mucho menos se las toleraría a quien ya se había atrevido a invocar contra sus hermanos el imperio de la ley. Entró en el juzgado con el sombrero puesto y ambas manos ocupadas. En la izquierda el tabaco que se le había pagado, en la derecha la caja de fósforo. Además, portaba bajo el brazo izquierdo aquella espada con vaina de cuero que siempre llevaba consigo, sin necesidad ni razón. No se dignó saludar a Luzardo y se acercó a la mesa. Puso sobre ella su machete y mientras raspaba el fósforo y lo aplicaba al tabaco dijo: ya le he dicho, Mujiquita, que a mí no me gusta que se me atraviesen en mis asuntos. En ese que trae entre manos el señor estoy trabajando yo y sé lo que debo hacer. Permítame que le observe que este asunto ya es de la jurisdicción del Poder Judicial, manifestó Santos Luzardo, haciendo todo lo contrario de lo que le aconsejara Mujiquita, pues nombrarle a ño Pernalete jurisdicción que no fuera suya equivalía a declararle la guerra. Sin embargo, Santos, intervino el juez tartamudeando casi, tú sabes que, pero ño Pernalete no necesitaba ayuda. Sí, algo de eso como que he oído mentar por ahí, replicó socarronamente entre una y otra chupetada al tabaco. Pero lo que yo he visto siempre es que donde se meten un juez y un abogado, si uno los deja de su cuenta, lo que estaba claro se pone turbio, y lo que iba a durar un día no se acaba en un año. Por eso yo cuando se presenta por aquí un litigio, me informo por la calle quién es el que tiene la razón, y me vengo aquí y le digo al señor: Bachiller Mujica, quien tiene la razón es fulano, sentencia ahora mismo en favor suyo. Y al decir así, descargó todo el peso de su dictatorial machete sobre el escritorio del juez, de donde lo había tomado previamente para reproducir con todos sus detalles la escena que refería. Perdiendo por momentos el dominio de sí mismo, Santos repuso: aunque yo no he venido a litigar, sino a pedir que se cumpla la justicia, me interesaría saber cómo la llama usted cuando de ese modo la trata. A eso llamo yo poner los puntos sobre las H, respondió ño Pernalete, que en el fondo era un guasón. Usted no conoce el cuento, te lo voy a echar porque es cortico. Era uno de esos hombres a quienes llaman bruto, pero que tenía el tonto muy lejos. No conocía la ortografía y no decía alar sino jalar, ni hediondo sino hediondo, y cuando su secretario, porque era jefe el hombre y tenía su secretario, le ponía con H una de esas palabras que a él no le sonaban sino con J, le decía: está bueno, pero póngamele un punto a esa H. Y del capítulo final de la misma novela, doña Vargas. La noticia corre de boca en boca. Ha desaparecido la cacica Belarauca. Se supone que se haya arrojado al Tremedal porque hacia allá la vieron dirigirse con la sombra de una trágica resolución en el rostro. Pero también se habla de un bongo que bajaba por el Arauca y en el cual alguien creyó ver una mujer. Lo cierto era que había desaparecido dejando sus últimas voluntades en una carta para el doctor Luzardo, y la carta decía: no tengo más heredera sino mi hija Maricel, y así la reconozco por esta ante Dios y los hombres. Encárguese usted de regalar todos los asuntos de la herencia. Pero como era cosa sabida que tenía mucho oro enterrado y de esto nada decía la carta, y además en el cuarto de las brujerías se encontraron señales de desenterramientos, a la presunción del suicidio se opuso la de simple desaparición, y se habló mucho de aquel bongo que, navegando de noche, ya eran varias personas que lo habían visto pasar Arauca abajo. Transcurre el tiempo prescrito por la ley para que Maricela pueda entrar en posesión de la herencia de la madre, de quien no se ha vuelto a tener noticia, y desaparece del Arauca el nombre del miedo y todo vuelve a ser Altamira, llanura venezolana, propicia para el esfuerzo como lo fue para la hazaña, tierra de horizontes abiertos donde una raza buena ama, sufre y espera. Y por último, algunos fragmentos del primer capítulo de mi novela Canaima, titulado Pórtico, descriptivo
de la navegación de las bocas del Orinoco. Barra del Orinoco. El serviola de estribor lanza el escandallo y comienza a vocear el sondaje. 9 pies, fondo duro. Bocas del Orinoco. Puertas apenas entornadas todavía de una región donde imperan tiempos de violencia y de aventura. Una ceja de manglares flotantes negros en el turbio amanecer. Las aguas del río ensucian el mar y saturan de olores terrestres el aire yodado. 8 pies, fondo blando. Bandadas de aves marinas que vienen del sur, rosarios del alba en el silencio lejano. Las aguas del mar aguantan el empuje del río y una cresta de olas fangosas corre a lo largo de la barra. 8 pies, fondo duro. Destellos de aurora, arreboles bermejos, y eran verdes los negros manglares. 9 pies, fondo blando. De la tierra todavía soñolienta hacia el mar despierto con el ojo fúlgido al ras del horizonte, continúan saliendo las bandadas de pájaros. Los que madrugaron ya revolotean sobre aguas centellantes, los alcatraces grises que nunca se sacian, las pardas cotúas que siempre se atragantan, las blancas gaviotas voraces del áspero grito, las negras tijeretas de ojos de artero en la flecha del pico. 9 pies, fondo duro. A los macareos han llegado millares de garzas, rojas corocoras, chusmitas azules y las blancas de toda blancura, pero todas alvean los esteros. Ya parece que no hubiera sitio para más y aún continúan llegando en largas bandadas de armonioso vuelo. 10 pies, fondo duro. Acaban de pronto los bruscos maretazos de las aguas encontradas. Los manglares se abren en bocas tranquilas, cesa el canto del sondaje y comienza el maravilloso espectáculo de los caños del delta. Término fecundo de una larga jornada que aún no se sabe precisamente dónde empezó. El río niño de los alegres regatos al pie de la parima, el río joven de los alardosos escarceos de los pequeños raudales, el río macho de los iracundos bramidos de Maipures y Atures, ya viejo y majestuoso sobre el vértice del delta, reparte sus caudales y despide sus hijos hacia la gran aventura del mar. Y son los brazos robustos reventando chubascos, los caños audaces que marchan decididos, los adolescentes todavía soñadores que avanzan despacio y los caños niños que se quedan dormidos entre los verdes manglares. Verdes y al sol de la mañana y flotantes sobre aguas espesas de limos, cual la primera vegetación de la tierra al surgir del océano de las aguas totales. Verdes y nuevos y tiernos, como lo más verde de la porción más tierna del retoño más nuevo, aquellos islotes de manglares y borales componían, sin embargo, un paisaje inquietante sobre el cual reinaba todavía el primaveral espanto de la primera mañana del mundo. A trechos apenas divisábanse alguna solitaria garza inmóvil, como en espera de que acaso acabase de surgir aquel mundo retardado. Pero a trechos, caños dormidos de un laberinto silencioso, la soledad de las plantas era absoluta en medio de las aguas cósmicas. Mas el barco avanza y su marcha es tiempo, edad del paisaje. Ya los manglares son matorrales de ramas adultas, maraña bravía que ha perdido la verde piel niña y no mama del agua, sino muerde las sabias de la tierra cenagosa. Y hay pájaros que ensayan el canto con salvajes rajeos, huellas de bestias a espesura adentro, los arrastraderos de los caimanes hacia la tibia sombra internada, para el letargo después del festín que ensangrentó el caño, senderos abiertos a planta de pie, las trochas del indio habitador de la marisma, casas, tarimbas de palma todavía sobre estacas clavadas en el bajumbal. Ya se oyen gritos de un lenguaje naciente. A vuelta encontrada aparece una piragua navegando en bolina, un cargamento de plátanos, vuelco del cuerno de la abundancia del delta, 3 hombres, guayquerías de rostro atezado, buena cara para el mal tiempo de mar y de río, un perro que se empina en la borda, nocturno guardián de la casa flotante en el aduar de las barcas fondeadas, y un gallo, caracol para el alba marina. Y ya el paisaje es de tiempos más remotos. De pronto huyen las riberas que encajonaban el caño y ante la vista se extiende, pasmo de serenidad, las bolinas del delta, agua de monte a monte. Término sereno, como el acabar de toda grandeza, ya próximo al mar inevitable, el Orinoco se ensimisma en los anchos remansos de las bolinas del delta para arreglar sus cuentas confusas, pues junto con las propias, que ya no eran muy limpias, trae revueltas las que le rindieron los ríos que fue encontrando a su paso. Rojas cuentas del Atabapo, como la sangre de los caucheros asesinados en sus riberas, turbias aguas del Caura, como las cuentas de los arrapieros, a fin de que fuese riqueza de los fuertes el trabajo de los débiles por pobres y desamparados, negras y feas del Cunucunuma, que no es el único que así las entrega, verdes del Ventuaria y del Inírida, que se las rindió el Guaviare, revueltas del Meta y del Apure, color de la piel del león,
azules del Caroní, que ya había expiado sus culpas en los tumbos de los altos y en las desgarraduras de los rápidos. Todas estaban allí cavilosas. Ya declinaba la tarde. Detrás de las costas del río, las hondas lejanías de las tierras llanas, las profundas perspectivas de las tierras montuosas, sin humos de hogares ni tajos de caminos, vastos silencios para inmensos rumores de pueblos futuros. Arriba, la mágica decoración de la puesta de sol, celajes de oro y lagos de sangre y lluvias de fuego por entre grandes nubarrones sombríos. Y bajo la pompa dramática de estos fulgores, en aquellos desiertos, ancho, majestuoso, resplandeciente, Orinoco pleno, Orinoco grande.